Allinchamusas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España llaqtamantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay uj video, uj sutin karisan Harawikunaj wasin, Loren Lee original son español qhechua huayño, chayta qhawarisun. Chantapis ma yachanichu pichus takin kay takiyta, ichapis kay suscriptor mañamun kay Johan Christian niwasunman, payrayku qhawarikusun kay takiyta. Chantapis mask'ani yachayta imaynatachus kawsakun kay kawsaypi kay takiyniwan mana tarinichu, ichapis kay suscriptor nirimunman pichus kay takiy runa nispa. Kunan parlarisa Castilla qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo un vídeo a petición de un suscriptor. El vídeo titula Harawikunaj Wasin Loren Lee original son español quechua huayño. Harawikunaj Wasin sería la casa de la poesía o la casa del músico. Una de dos. Vamos a ver, a lo mejor lo pone en el vídeo, pero eso es lo que significaría. Vamos a ver este vídeo a petición de un suscriptor. El nombre del suscriptor es Johan Christian, por él vamos a disfrutar esta música. También he buscado alguna información sobre Loren Lee original son, no he encontrado. Si Johan Christian sabe, me gustaría que dejen en la caja de comentarios lo que sepa con respecto al artista que va a cantar. ¿Qué más? Pues nada más, yo creo que como siempre lo que yo sienta, lo que entienda con respecto a la canción les voy a comentar. Ustedes también pueden hacer lo mismo y comentar en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamas uyaritawan sumaqta, qankuna chaskita apachimuwaychis noqa ñawirinaypaq chanta qillqamillasqaykichistaq. Kunan qallarina qhawayta kay takiyta, Dice Meg Point Gumi. Yo creo que es la artista Meg Point Gumi. Y como veo que está en letras, yo creo que es japonés, porque el coreano es muy diferente y el chino es muy diferente, entonces es japonés, si no me equivoco. Uf, esperemos que sea una canción, ya que ya huayño, pero huayño, vamos a ver, vamos a descubrir qué es lo que nos trae este vídeo. Vamos a empezar. Loren Lee, música y letra, o sea, ella es la compositora. Cats, ilustración. Mezcla mastering y guitarra, ¿no? Mezcla de sonidos y guitarra. Ahí lo que les decía, la casa del músico. Harawikunaj Wasin. Harawi es poesía. Wasi es casa, ¿no? Pero también sería músico, como lo ponen ahí, la casa del músico. Uf. Por ejemplo, músico en quechua es taquizuna, porque no hay exactamente como en español músico. Ya nos referimos a una persona, a un sujeto, pero en este caso en quechua se pone el sujeto y lo que es la profesión. Taqui, runa, runa es gente. Muy bien, ahora vamos a ver qué es lo que sentimos. Uf. ¡Qué voz! ¡Uy, qué mezcla! Uy, te transporta, no sé, a lugares, pues, de película, pero de los mangas, así, ¿no? Más o menos. Pero mangas que me refiero a esto de dibujos animados, de los samurái, de ese tipo me transporta. ¿Por qué les digo eso? Porque es una mezcla de música así tipo japonesa, también está ahí la quena, mezcla con instrumentos andinos, ¿no? Pero aparte de eso, si han leído la letra, pues tiene, dice, cuando ella ha nacido ha estado la lluvia, lo que es la tierra, el sol, todo eso era su mundo, ¿no? Cuando ella ha empezado a cantar, su primer instrumento ha sido los trinos de los pájaros, o sea, su maestro, como se puede decir, y la quena ha sido como su amiga, su amante, su todo. O sea, en sí la música es todo para ella. Todo eso es lo que está transmitiendo y al mismo tiempo está expresando su amor por la naturaleza, porque habla de todo, de los apus, el apu es el cerro, de todo eso. Ustedes cuando lo vean, la parte de abajo está subtitulado lo que es en español, pero cuando sale quechua, en la parte superior está el subtitulado de eso. ¡Buah! A mí me gusta, es hermoso. Yo no sé la persona que está creando esto, pero para los niños es como, yo digo, es como un juguete que les va a gustar mucho. Un juguete pero para el oído, ¿no? Y para la mente también, para desarrollar. Noqa nini kay taki llaqtamas qankuna uyarinkichis imaynatachus qhichwapi pay parlarimun, takiyniwan rimarimun sumaqta. Ay, noqaman kusirpachiwan imarayku pay parlamun hallp'amanta, paramanta, kay apusmanta, tukuy imaman pay imaynatachus rikhurimun kay kawsaypi, imaynatachus kay p'isqos takiyninkuwan pay qallarin takiyta, imarayku payman kay p'isqosman yachaqakun, imaynatachus takiynan karqa, kena hap'iytawan pay sumaqta chay phukuririspa takiririn, paytaq nin tatay kay inti sumaq kallpachawan, sumaq uqllawan, chayraykus ñawpaqman rini kay takinwan ninman. Noqaqa noqaman kusirpachiwan imarayku kay hina k'achituta pay kay takiy, ichapis chaqrunman kay takiy kay llaqta Japonmanta niman, kay suyu Japonmanta, kay suyu andinuwan nisunman, kay imaynachus wayñu chaywan chaqrusqa sumaq lluqsimun kay takiy. Noqa ichapis nini kay wawaspaq kay video sumaq, imarayku paykunaman kay hina videos gustan imaynatachus takimun kay runita, kay imaynatachus dibujos animados nisunchis, chay hina lluqsirimusanku kaypi cosa pacha wawaspi yachanankupaq, uyarinankupaq, kay umanpi hap'inankupaq kay yachay cosa pacha, kunan qhawarinallapuni. Ahí dice, ¿no? El verdor, el sol, al que el sol les cobijará al que los aman. Buah, es que está hablando del dios de la Pachamama, del Tata Inti, de todo eso. Está hablando de todo lo que es la naturaleza, de cómo es el canto, la conexión que nosotros tenemos tanto con los animales, todo, porque él dice el trinar, el maestro, su primer maestro ha sido el pájaro, sus trinos, su compañera la quena, la música, a mencionar a la lluvia, al agua, a la tierra, a los apus, a mencionar el Tata Inti, al que los amen. Es una simbiosis total de cómo es el planeta, ¿no? En sí, todos los que habitamos, todos los que estamos ahí adentro. Es una canción muy bonita. La persona que ha hecho, pues, esto es está un poquito yendo más adelante de lo que tiene que ir para esta época. Yo digo para los jóvenes que están en otras cosas, pero esto está fenomenal. Está muy bien realizada, porque si se dan cuenta, ella aparece como una niña, pero luego empieza a volverse cerros, empieza... Se tienen que darse cuenta en todo eso. Está muy bonito. Noqa nini kay takiy llaqtamasi imaynatachus qan Tata Inti munakunki chayqa pay khuyasonqa sumaqta nin, kallpanwan khuyasonqa chayman hina tukuy ima kusisqa kananpaq. Imarayku noqa nini kay takiy kanman imaynatachus kay noqanchis chaqrukunchisman hallp'awan, takiwan, wayrawan, tukuy imachus kay pachapi tiyan chaywan chayta takimun. Imarayku paynin p'isqu karqa noqaypata yachachiq imaynatachus qallarqani takiyta, chanta nin kay Tata Inchis khuyakunchis, chanta tukuy ima kay pachapi kasqanta takimun uyarinaykichis tiyan. Chanta pay warmi hina rikhurimun, chanta hina lomas wayk'us chayman rikhurimun, y chayta qhawarinaykichis tiyan. Sumaq kasqan kay video, pichus ruwan kay videoqa astawan ñawpaqman rinqa, imarayku kay kawsaypi jóvenes manaraq kay hina t'ukunkuchu. Ichapis kay takiy ruwamun chay sumaqtaña t'ukun imaynatachus ruwanan kay llank'ayninwan. Ay, noqaman kusirpachiwan, kunan qhawarinallapuni. Es una indígena, ¿no? Es como decir una ñusta. Una ñusta es una princesa, ¿no? Una princesa inca se puede decir porque lleva la corona, tipo los brazaletes, todo eso es como una mujer andando, ¿no? Buah, es que yo ya me empiezo a alucinar, empiezo a hacer mis ideas. Yo no sé si ustedes se hacen así, pero yo ya vuelo. A ver, seguiremos. Guau, terminó. Uy, yo lo he disfrutado. Uf, lo he disfrutado, pero mucho. Es una canción muy bonita, con mucho sentimiento. Espero que les guste, a mí sí. Espero que vayamos escuchando más de este tipo también de interpretaciones, que es muy diferente a lo que estamos acostumbrados. Es bueno abrir nuestras fronteras musicales, yo digo, quitarnos de ahí y seguir encontrando No sé, así, canciones muy diferentes, pero también interpretadas en el quechua, que es una lengua ancestral. A mí me hace muy feliz encontrar este vídeo y gracias a Johan Christian por sugerirlo, pues aquí vamos a seguir apoyando también a esta artista. Pues como siempre yo voy a dejar el link del canal oficial de Lauren Lee para que ustedes vayan a curiosear qué videos tiene, a suscribirse, a comentar, a dar like y compartir con todas sus redes sociales, para que ayudemos también así, para que tenga más creaciones de este tipo, porque es bueno. Noqa nini llaqtamasi kay hina k'achituta takirikun noqa kusisqa kani imaraykuchus kay hina sipas warmichus imachus mana yachanichu ari kay hina k'achitu qhalqarimun kay takiyta. Noqa kusisqa kani imaraykuchus kay runa siminchis mana chinkananpaq kay hina videos qhawarina tiyan astawan runa riqsinankupaq chayman hina yanapasun kay takikunatapis noqa saqesaq kay link canal oficialninman qankuna rinaykichikpis suscribikamunaykichikpis qhalqarimunaykichik chaskita hina apachinaykichik tukuy redes sociales niykichikmi chayman hina yanapasun amataq qunqaychikchu mañamuyta ima takiytachus videotachus qhawarikuy munankichis noqa apamunaypaq qhawarikunapaq. Ay, sayk'uniña, loro hina sapa día chayta parlamuykichis imarayku ma qunqanaykichispaq qankuna, qankuna ma kasusawankichischu, qankuna imatachus noqa ruwani ruwanaykichis tiyan a yanapanapaq kay artistasta. Kay hina k'achitu uyarikunchis, kunan kay kamalla allin pachi llaqtamasi waq video.